Mercedes C200 BlueTEC ile birlikteyiz. C serisinin daha önce 1.6 litre benzinli motorlu versiyonunu test etmiştim. Şimdi ise sıra sizlerin de merakla beklediği dizel motorlu versiyona geldi. Bakalım C200 BlueTEC neler vaat ediyor? Gelin hep beraber inceleyelim. C serisinin tasarımı eskisine göre artık çok daha yuvarlak hatlara sahip. Yine de görünüm anlamında ben C serisini çok başarılı buluyorum. Özellikle de her açıdan markanın amiral gemisi olan S serisine benziyor olması C serisinin prestijini arttırıyor. C serisinin detaylı testini daha önce yaptığım için iç mekanla ilgili aynı şeyleri değinmek bence yersiz olur. O nedenle eğer daha önce izlemediyseniz Mercedes C180'in test videosunu izlemek için burayı tıklayabilirsiniz. Yine de çok kısa olarak iç mekanla ilgili kullanılan malzeme kalitesinin iyi, yaşam alanının da sınıf standartlarında olduğunu söyleyebilirim. Benim buradaki tek eleştirim bu ekranın sanki sonradan koyulmuş gibi bu araca çok yakışmamış olması. Bir de müzik sistemi kumandalarına çok kolay bir şekilde erişemiyor olmanız. Gelelim C200 BlueTEC'in merakla beklenen motoruna ve sürüş özelliklerine. C200 BlueTEC'in kaputunun altında 1.6 litrelik turbo beslemeli dizel motor görev yapıyor. Mercedes'in Renault'dan alıp elden geçirerek C serisine entegre ettiği bu motor 136 beygir güç ve 320 Nm tork üretiyor. Motorun C serisinde nasıl işler ortaya koyduğuna gelmeden önce sizlerden geleceğini tahmin ettiğim bir soruya yanıt vererek başlayayım. Daha önce Mercedes Vito testinde de Mercedes'in Renault motorunu kullandığını söylemiştim ve bunun üzerine sizlerden birçok olumsuz ve merak dolu yorumlar gelmişti. Bunların başında da Mercedes'in Renault'dan motor alarak kalitesini düşürdüğü şeklinde fikirler vardı. Buna şöyle bir açıklık getirmekte bence fayda var. Renault dizel motorlar konusunda, özellikle de bu tarz küçük hacimli dizel motorlar konusunda çok başarılı bir marka. Yani tabii ki Mercedes gibi bir marka istese bu silindir hacminde yeni bir dizel motor üretebilirdi. Ama Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek var mı? Bence yok. O nedenle ben Mercedes'in yapmış olduğu bu seçimi çok yerinde buluyorum açıkçası. Bir kere motor iyi yalıtım sayesinde Renault ve Nissan modellerinde olduğundan daha sessiz çalışıyor. Motoru ilk çalıştırdığınız anda bile, yani motor soğukken bile dizel gürültüsü kabine sızmıyor. Performans anlamında tabii ki üst düzey değil ama beklentileri sonuna kadar karşılayacak bir tavır sergiliyor bu motor. Ben açıkçası motoru bu C serisine yakıştırdım. 7 kademeli tam otomatik şanzıman motorla uyumlu bir şekilde çalışıyor ve şanzımanı isterseniz direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklarla manuel olarak da kumanda edebiliyorsunuz. Motor tatmin edici performansı kadar tutumluluk potansiyeliyle de övgüyü hak ediyor. Eğer otoyolda ve sakin bir kullanımla bu aracı kullanırsanız 5-6 litre seviyelerinde tüketim değeriyle gezmeniz hiç zor değil. Ben açıkçası bu rakamları gördüm. Ancak tam bir ortalama tüketim değeri vermek gerekirse ben bu aracı 3 gündür kullandığımı ve bu süreçte 170 kilometre yol yaptığımı söyleyebilirim. Şu anda yol bilgisayarında bana 7.4 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu değer de aracın boyutları ve kilosu dikkate alınınca bence kötü değil. C200 BlueTEC'in süspansiyonları sınıf standartlarını karşılayacak konfor seviyesini sunuyor. Yol tutuş konusunda da hiçbir problem yok. Direksiyon sistemi son derece yumuşak olmasına rağmen hisli olmayı da başarabilen yapısıyla bence övgüyü hak eden bir diğer özellik. Özellikle şehir içindeki kullanımlar ve park manevraları bu sayede son derece kolay. Mercedes C200 BlueTEC bu sınıfta dizel motor ve otomatik şanzıman isteyenlerin beklentilerini sonuna kadar karşılamayı başarıyor. Özellikle de motorun sessiz çalışma karakteri ve yüksek tutumluluk potansiyeli de sahibini mutlu edecek kriterlerin başında geliyor. Görüşmek üzere.